Sindra fréttir. Sindra fréttir. Þorsteinn Rói. Hörður Þóras. Jóhann Kísir. Sindra fréttir. Allir vinir á vellinum. Allir vinir. Allir vinir á vellinum. Sindra fréttir. Bóttinn kominn í leik. Löng sending á lofti sem er gjörsamlega geðveik. En þeir detta í steik. Þessi varnamaður hlýtur að hafa spilað landsleik. Bóttanum er kastað inn. Allir Haraldsson finnur liðsfélaga sinn. Hey! Er þetta ekki brot? Ég sendi sko dómaranum þetta myndbrot. Aftur neglaði niður okkar mann. Dómarinn hefði átt að setja hann í bann. Auðun sýnir ennþá hvað hann kann. En það hefði aldrei þrifið að fólk í ramann. Þessi gaur var hétinn af Smára. Yngvi var einu sinni 15 ára. Færi hjá KS en þeir ná ekki að klára. Framverðin er líklega meittur á nára. Þá er komið að við lagi. Og það syngur hann Magni. Söngvari í á móti sól. Fylgist með leiknum. Ég segi ykkur hvernan fór. Sáuði þetta? Þarna er heimaður kantinn að spretta. Sendi svo boltan inn í teik. En Sævar í fótinn vitlu steig. Ég sjáum við alla há. Hann er búinn að sóla þrjá. Sævar skaut en boltinn var varinn. Allir þurfti að fara út því hann var svo marinn. Ég kemur boltinn svo langur. Jú, ég er langt frá því að vera rangur. Sendir boltan svo inn í teig. Og vonast að steftir þrjumu feig. Leikmenn Sindra hafa bolta. Reina að gera Óla stolta. Börnin þeirra stóð sem klettur. Tjöfulli mæja fokking nettur. Ekkert að gerast í þessum leik. Nokkur hálf færi, mættu taka fleiri skæri. Nokkri líkilmenn í leikbanni. Og líka nokkri meittir, ég er Magni í á móti sól. Hér kemur rólegi kaplinn. Útskriftar strákur í Sindra liðinu. Mér fannst þú svo sæt. Mér fannst þú svo sæt. Við verðum að vinna þennan leik. Deadlega hann. Mæja finnst auðvelt að vippa yfir mann. Sjáið þessa tækni. Það tarf einhver að hringja á lækni. Yngvi sparkar í mann. Hann er líklega á leiðin í bann. Hennan með skot, hennan með skot. Loksins fjallar dómarinn fyrir þetta brot. Eins og Þorsteinn spáði réttilega fyrir. Þá fer Yngvi í leikbann. En áfram tjælt sá þessi ömulegi leikur. Það var ekkert að frétta. Hann endaði 0-0. Við fengum okkar færi. Við nýttum þau ekki. Við vinnum bara næst. Jafntefli er talsvert skárra en tap. En þó hefði verið betra ef við hefðum fengið mark.